Mae yw'r an chaim hun agos bwyn fo clyboig fi wedi asglitch chai sy'n gofaldos agos gyda si as y centr yn hyn son unedau chiagoen. Agos nyr fasin yn hyn fan balich yn y rhaim agos fan y glynien yn y rhaim bele ma'r savisht agos fan heige fad gemel yn alm agos spors is mi sy'n gyd pa i. Agos ein eige chaim balich ysdach yn y rhaim magniad nyr fasin i gwyl ar Gina. Agus cael ysdach, dys y hos, agus fa chwle cael fe soaked. Chwle cael, the sleeping bags agus chwle cael, agus ddim sy'n fer cadl na mattresses, agus o chadw sy'n tol eisiau idra. So, yna eich, chai sy'n ysdach, agus gad sy'n sleeping bags agosyn, agus chla sy'n tol as yn halw, agus yn o'r sy'n, cos sy'n sleeping bags yn halw, chai sy'n chachat yn halw, agus chai sy'n rash yn iap yn agin, agus nôr sy'n hannig iat yn rash, agus chad am sleeping bags aga, agus chad am sy'n ydol i gisgaif casrwad. Agus nôr sy'n, hannig ni lidr sy'n strach, fwyr drein gynnyn sy'n hwyrd i'r asgaif, so chai sy'n ysdach, agus chai sy'n ymach am i gra, agus chai sy'n ysdach yn hol yr eist, byg sy'n ymach na sleeping bags, na sleeping bags fer codig gyda talw, agus byg sy'n asgaif, sio gyd, guys, sio gyd. Agus chyrwydiad yn tchol i iad. Agus sy'n y stori ac ymse.